Ya es domingo y toca regresar a casa. Después de una gran noche, después de una gran fogata, un gran campamento y de momentos en familia, hoy regresamos a Cajamarca. Estoy bajando al pueblo a coger combi, porque de ahí salen las combis. En unos minutos más ya estoy saliendo para Cajamarca. ¿Qué puedo decir? Solo gracias. Solo gracias. Ahora sí estoy ingresando al pueblo, donde tengo que tomar la combi y en 45-50 minutos estoy en Cajamarca.